Tov. Parashat Shoftim kipatna nei tiuvin a. Parashat sei tiuvin. Tuni Moshe Rab. Sura. Sunday. Yom Rishon ni la Parashat sei jiu sura. Tov. Pathen in tuni atum be a Moshe Rabbeinu in mitzvah loupi tah khat eipeh be kit u hintin. Hiche mitzvah pa tuni nikho a eipeh u mitzvah pa hoitah a isuhbulhit uva hoitah a ituhchah jing uva hi, ihin tuh-chah jing jal uva tuni gei a idin doh, idin jing Juda nampi ding jing jeng ahi chu. Mitzvah loupi tah hintin. Ahipeh le, mitzvah loupi pa ilut masang uva chun, Lahakdamat Gandhi Shoftim che, kei nia ka parasha kadei pen loi khat ahi, favorite loi pen khat ahi chu. Ahipeh le, amasapen tah mitzvot ijat ham khat eipeh nauva, Moshe Rabbeinu in ati pat chu. Akho kho a Shoftim thutan vaihom koi ding, akho. Ha? Chin. Chin. Sa. Sa. Tov, akho kho a mitzvah, akho kho a Shoftim thutan vaihom hin phudoh ding chule mipi ho in, hiche Shoftim hon thu apohdoh ho chu mipi ho in ajuina thei dinga, hiche seidam thutan vaihom ding ti taute tale. Police ti taute, police ho semdoh ngai ati chu. Ti chu, a Shoftim ho sese, thutan vaihom sese chu hithei lou ve chu. Thutan vaihom hon thu atan pau chu apohdoh dinga ngi hung ngai kit ahi chu. Ngai chu amaho chu Soterim tia hung kihe na. Police ho, Soterim, Mistara na. Hadayanim mitsuyim lishpot betzedek. Dayanim ho chun thudih ngen a thu atan diu. Maipha ve um thei lou diu. Ahilou le sum nge gu kiti mong mong um thei lou ding. Hiti mitzvah, dayan kasher tah a ahin kikhat jal uva chu, Am Israel ten jong agam sunga cham le monga um thei diu ba ahi ve ti. Ipi asei em tia le, ani na, chu mitzvah masapen hi ahi chu. Tuchan parasha pi. Ani na, ipi asei, hoilai mun jeng jongle, avodah zarah ding jal a, thingphu ding akiphal pon, chu ani na hintin. Athumna chu, Beit Hamikdash, Mikdash muna ti chu, temple muna, maicham kom, temple muna, thingphung kiti mong mong, akel ding phal hilou. Chule, maicham, hoilai muna hijongle, maicham kom ho a, ame ahoina ding maimai jenga jong, thingphu ding phal ahipoi ti chu. Ijeh inem tia le, hiche chu Gentile hon avodah zarah a amanchah u khat ahi e ti. Chu athumna hi a. Alina mitzvah hin peh be kit u chu ipi ham tia le, song, כלומר, אבן זקופה, כדי להקריב עליה אפילו לכבוד השם. Achu Pathen koma maicham tona thei dinga song phu ding phal ahipoi ati chu, maicham tona dinga na. Song phu ding phal ahipoi. Ijeh inem tia le Gentile ho chondan ahi. Angana a, gancha nolna nei kiti mong mong maicham a to ding phal ahipoi. Agupna, ithem khat a numei hen lang pasal tale, avodah zarah a kipal kha ahi, alhon ahile, asakhi chu ipi asei, ולפחות שני עדים ראו אותם והתרו בהם, ipi asei, sakhi ni in amu lhon ta chu amani hi. Numei ham pasal ham khat ti taute, sakhi ni in amu lhon ta chu amapa hi. Ahile יש לסקלם באבנים. Achu amapa hin amu lhon a, apho lhon a, abol teitei lhon phat na chu, amani, hiche mipa chu, milim sim thu hopa chu songa selih ding ahi e. Asagi channa het ding chu, ipi ham tia le, min question a eidoh uva. Christian hon na le question hadoh nom chu. Tama Torah songa kiselih ding kiti, kicheh sel a kimu hi la. Na le, tua keu isei toh sa tua chu. Ahile bua tu khanga, nanghon Torah juite, Torah hoitah a, bulhing kei a juite nahi uva le, ibola songa selih ding nabol talou u. Het ding songa selih ding phal ahipoi hung kiti na pa hi ipi ham tia le. Slikha. Songa selih ding ahi tia thu hung kipeh na pa hi ipi ham tia le. Sanhedrin ho chunga thu kipeh ahi chu. Na le. Am Israel temple muna tou Beit Din ho chunga thu kipeh ahi chu. Tuni nikho temple nei talou, Sanhedrin nei talou pi chu. Achu mi khat chu songa selih na ding tha koiman nei talou pi chu. Na. Ya, chu adonbutna chomma sei ding a. Sanhedrin ho chu member ijat hi vai? 70. 120. A second chu Gedolah ho chu 120 na hi. Sanhedrin ho chu 70 bou ta. Bam chu 70 kiti ho chu ve tu na. 70. Lo, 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 start kit chu. Zekenim ti, Pirkei Avot na bul a sei khong. Zekenim ho, upa 70 ho, an pi so na kiti ho. Sa chu ile, Shoftim ho sei bu. Tua na Shoftim kiti le khat ho. Thutan judges ho khang a ho. Na. Zekenim, chu a sei da sara. Judges ho khang ho chu. Shoftim. Amaho chu, Sanhedrin ho, tua temple mun a kitung a, Rav len pen ho. Ken. Sei ta. Sanhedrin. Ken. Alhom pen a Sanhedrin khat hung kiphuna dinga, 23 beh ngai chu, Rav len pen che na le. Achai pi le, pao jouse ahet ding na le, pao 70 a bon kia expert hi ngai u ji chu. Chana khat a, Gentile mi, Korea khat, mi khat toh, eimi khat, ahilou le, Judaism khat hung kihe tai tau te. Akhat pan Korea na, yong mai, yong mai, en ti ting le. Ha, Rav te hon het lou vai ha le, i thu i ti tan ta ding. Henge mi khat na thusei pa chu le ta hen. A le pet ting le, khat pa chu khat nu, a Korean pa chun tau te na le. Them khat in ne gu na bol hen lang sum na pe hen lang a le pa chu na le. Ahilou lou in le sa hen lang le, Rav pa chu boi dep be di so na le. Rav pan pao jouse het ngai. Abana khalang a. Sanhedrin a touna thei dinga chu vai vai takana lin a lin thei chu. Ipi le. Ipi le. Ipi a sem ta le. Iso isa sha avdu avoda sei ta va. Ni a chu songa se le di hung kiti tin la Sanhedrin ngai cha tu kha Sanhedrin um ta lou jeh a chu. Chang chu um ta lou, songa se le di hin la, Chazal in te hi vam tia le. Tuni nikho Sanhedrin um ta lou jeh a, songa kise le na um ta hi jeng jong le. Amun amun a, aphat aphat dungjuia, songa se, Pathen in. Ama gotna ta dungjuia, agotna pa, alhasah tho tho ve ti chu. Sana khat a, mi tha dan hi jat ji mai chu. Skila, srefa, herek toh chenek na le. Skila chu songa se li, so ho pen ta chu. Srefa ti ting le mei a hal li. Na. Aban le, herek ti ting le, khaili, chenek ti a le tui la, na le. Na tho si si chu, ken, tha khat chu, chenek ki khaili, tha khat chu. Ai pi le, cho chu, cho hi ve na hi a le, tu khang a cho pa hi, ti sei dang, a podoh ding Sanhedrin um ta jing lou vang a, hiche pa hin podoh thei ding a chu pi um ti a le, tu khang a hi. Pathen in, ama chonsetna avet ji a, hiche chonsetna toh dungjuia chu, chunga gotna hung an lhun tha ji chu. Sana khat a, Tise, chapang cha hi, ahivang a gari na tah li. Na le, atah jo, dei ti dan a atah jo thei hai, skila. Shabbat pal keh a na chu tau. Na le, mi la Shabbat pal keh a, edim um a, mi na ti sei dam pho va nom ta lou pi chu. Chunga kona Pathen in, achunga thil a, alhuhsah a, na le. Pia bol tai, lampi a, lampi a pet ta, a le, a pet pet lai ta gari, na sa ta ung lhai a, amu man lou jep li. Na le, hi dan hai so chu, skila hai so, chunga skila um di ho. Na le. Ke, ke. Chong le, vetsahna khat a, ha? Cha mi hin Pathen cheshbon nei chu la, ama cheshbon chu eihon het talou pi chu. Ahinla, isei nom tikkun ama dia tikkun jong mai thei het thei ma. Het talou pi chu, Pathen cheshbon. Ken. Chung chu, chung vo ma ta, vetsahna khat a, mi khat chu tui la a, vetsahna khat a, henek na le min meh di ding ho bang chu na le. Tui la a khilut na ta, tui na lho a thi den ta. Iti dan a hai, henek mu ding a lom ho hi ji. Na le, shrefa ho jong chu le, abaisa ta, in kah na thi den khat ta, na. Cho da bang dinmun ho chu bol a hai sei bang uva chu ta chu. Kichi chu na. Ta ban chal ti ve. Abana אם יהיה ספק ויכוח בין הדיינים כהלכה עליהם ללכת לירושלים לשאול את הכהנים ואת ראש הסנהדרין שיהיו באותו זמן. Iti ham khat na akho akho a, סליחה. Akho akho a gam a gam a shoftim hung kikoi ho chun, question nei tau chu, ahet them talou piu chu. Na, i alo diu ham ahet talou piu chu, i alo diu ham. I alo diu ham ahet talou uva ahile, abol ding u chu ipi ham tia le, che diu Jerusalem a, Kohen lenpen ho, chu Sanhedrin ho agadoh diu ahi e. Sanhedrin a, alo boh ho agadoh diu, amaho in, halakha pa an tanlhah pi diu ahi e. Ipi asei em tia le. Ithem khat na, Sanhedrin hon thu ahin tan tau chu. Sanhedrin hon thu ahin tan uva, akho akho a, akho akho a zekenim hon, na le akho akho a, thutan vaihom ho chun ipi ahin bol tauvam tia le, thu atan ding u hi, atan ding dol uva ahin tan talou piu chu. Amaho hin, masapen tah Sanhedrin ho agadoh tau chu. Sanhedrin ho agadoh leu, Sanhedrin hon halakha hiti hiti tia pasek ahin bolpeh tau chu. Nale. Ale amaho hin, akho kho a Rav te ho chun, Sanhedrin teuvin ti atan vang uva chu, kalung alhai behseh e tia, amaho deidan dan a halakha pasek kibol tau chu. Achu ipi asei em tia le, atabang mipa chu, shalosh regalim angahdoh diu, nale regel khat Pesach, Shavuot, Sukkot khat penpen hung lhung masapen pen angahdoh diu. Ahung lhun teng le, hiche mipa zaken pa hiche Rav te ho, Sanhedrin ho thusei ngailou ho chu, akaidoh diu, mi masanga akhailih diu ahi ati. Kiche chu na. Ka ban sa ti. Chu aliyah rishona chu. Abana, aliyah ni na. Abana hi ipi ham tia le Torah in thupeh eipeh uva, melech leng pohdoh, leng khat dinga, leng phutdoh dinga thu eipeh uva hita chu. Alou le. Sang val lou. Kimu chet na. Israel gam a Am Israel te alut jou teng leu, leng ahin kitundoh diu a khatna chu mitzvah. Anina a, hiche leng a dinga chu Gentile khat jong hithei lou. Chule ger tzedek, Gentile a kona giur hin bol jong hithei lou ahi chu. Vetsahna khat na, Akshay nang le eihon giur ibol uva ahi chu. Eiho a kona leng hung kal, hung pengdoh thei lou. Hethem uvem? Chule khet khel lou le, Av Beit Din jong le, kilom khet khel lou le. Ipi asei em tia le abana hi. Asur hamelech leharabot susim, a chu leng khat chun agam sunga sus ti chu, sakol a anei tam ding phal ahipoi ti chu. Ijeh inem itile ijo khat le. Hiche ho chu, ama, sakol a ahat loi ho chu Egypt gam a le sol suh khante ti chu. Ijeh inem itile, Egypt gam a, het ding chu ipi ham itile amasapen tah, mihem khat chu gampam a chen ding phal lou pi chu. Ijo khat le sakol hin tam nei val kha hen lang hile, gam polanga ga kichou ding na le ti lunggel ahin nei kha thei ahi ati chu. Hia chu sakol ho an nei ho, ahou ding kiphal lou chu. Kedei shelo tasur ta'atom miyirat Hashem. Ale, slikha. Chule alina chu ipi ham tia le, leng khat chun ji anei tam ding asur ahi ati chu. Na, ijeh inem itile, Hashem ginna a kona lhohbu pampet thei ahi ati chu. Het ding chu, eihon Baruch Hashem ji, Bezrat Hashem khatvei teng le, Thursday ni ham khat le, mihem khat in ajinu toh alup khom pet teng le hanhaga na le, halachot le hanhagot tama tam chu. Siman khat lhingset ahi chu. Chu, iti aphat le hun, ija, iti ahi ngai am, aphat chule, abol pet teng le, ipi ti abol ding ham, akhu, muthim ahi ngai am, polanga kona light hung vah lut na le, halakha dungjui a mutar ham, na le, heti chu Yalkut Yosef a umlou chu. Umlou chu, halakha hi. Hethem uvem, halakha bura jong umlou. Chule, lekhabu jan khat kaphoh a umlou chu, halakha hi. Na le, hiche halakha hi kimuna pen chu ken kana jil. Ha? Nidah lou a, taharat habayit na umlou pi chu khet khet lou a le. Kidan a kidan chu. Taharat Yosef a, achaina pen a, um ahi vanga, lhing jou kasah lou chu. Thep khat bou hap lou nen tin na le. Achu, Kaf HaChaim, adia Kaf HaChaim kavet da le, Kaf HaChaim a, jat nam khat, hung lhing jou ven tin Mishnah Berurah toh kitho a le, na le. Chu Bezrat Hashem, Thursday ni ham, aki-on veu tin Thursday ni hilou jong le, nilhah kollel ham na le. Ki-on ni khat veu ti lou ta khong kikut thei ni khat le veu tiuvin, hiche hi ve, alou a le kollel kai pat lam ting jong le, kaki. Chu ina um a kigong thei tahtah lou ahi chu, hala shiur sao ding chule, shiur gil thu ding hoi, tua sei ho dede chu. Halakha ni chu gil um in tin na le. Achu sei ding uva hi jong le, kitup chan a, nikho khat i vet ngai diu hi a. Achu ipi le, kasei nom chu ipi ham tia le, hanhagot atam atam chu, ji cha kikah ahi. Na. Khat numei chu, Shulchan Aruch in Siman Resh Mem a ipi ti asei em tia le. Mihem, nupa umkhomna jat ko a konin, chapang chavai apengdoh e ati chu. Na le, ipi ham tia vetsahna khat na, numeinu chu alunghan pet na umkhom, aumkhompi. Akham pet hon a umkhom hon. Na le, alou va le, iti sei ding ham. Umkhom hen pet a pasal pan numei dang gel, numeinun pasal dang gel. Na le, Shulchan Aruch meforash, Shulchan Aruch Mem a ipi asei. Tui khon khat a nadon pet teng le, khon dang gel hih in ti chu hethem uvem. Kimat toh jeng diu hin tin. Achu, hiche tabang halakha jat chom chom um ahin tin na le. Hiche a kona chu chapang chavai hung pengdoh ahi chu. Ha? Chiko mai chu a kona. Na le. Chu ipi ipi hiuvem, iti ti khat ding ham. Na le. Sa ta shem tha no. Pai a poimo sa. Apai a poimo chu. Hiche a kona yirat Hashem peng ahi chu. Ajeh chu naji toh na umkhom kisa na jong hale kha dungjuiya nahung umkhom tengle, yirat asem dih tapon ahi. Ajeh chu pasal khat chu asun jan a ji toh umkhom jing ding chu, yirat asem jouse mang ahi chu, het diu chu. Ibola mang ahi kati ham, ajeh chu pasal khat chu ajinu toh ahi ding dol tah hung um khu, atahsa a, iti sei dem, alhobu jong thengset in tin, Pathen kinabolna jong hat cheh cheh ahi chu. Ahivanga, iti sei dem, jon lungthim putna na le, ama le ama kilhap lhahna ding mai mai a ti taute. Abol ahile, ajing nikho le, iti sei dem, setna pa in akai cheh ding. Amit aven lou cheh ding. Na le, hiche dinmun um ahin tini a chu, abol dan dihchet na, thengset na, kitup tah in bol chu, hiche mun nabol lhon pet na chu, Pathen sakhi na um ahi e ti. Hethem uvem? Chalou a loupi ahi chu. So mitzvah la mitzvah thupi pen, mitzvah Torah sunga kipe masa pen khat ahi jeh a chu. Hia chu jong hi kedusha nei tah a ipi ti bol ding ham ti pa jong hi hoitah a jil jil ngai ahi chu. Hia chu Be'ezrat Hashem khat ve hiti uvin na. Tu Thursday ni teng le nahung pan thei ding na sun. Be'ezrat Hashem ve le. Poimo tah khat ahi chu. Be'ezrat Hashem Kaf HaChaim toh kithoin ve hiti uvin na, Kaf HaChaim toh Mishnah Berurah toh. Ajeh chu lekhabu ho, Achronim hon a chu chungchang thu aha sut talou ahi chu. Sun jong leu ken kamu kha lou na. Hia chu alhangpi a Achronim a hung kiot na eiho di Rav Ovadia Yosef a, ti sei dem. Vam lam, jet le ve a Rav Ovadia Yosef jong ja kikai hiuvin tin na le. Tua chu Rav Ovadia Yosef in chungchang thu asut bang kamu kha be talou chu. Akhoh le Yechaveh Da'at toh Yabia Omer ho akoi mai thei, va chu khu sut ti ma alhangpi a sut tan tin na. Halakha mong mong a tek, tek, tek tah kigol lhahna um behseh lou ahi chu. Halichot Olam a khat ve kamu kha chu. Halichot Olam a, Halakha Bodedim li ham nga ham bou koi kit ahi chu. Hethem uvem? Hia chu ha in tin chu lampang hi na. Chazal in ipi ti ahil ve, Torah thu kiti chu mun khat in avaichan mun khat in ahaosa e ti. Hia chu langa imu lou jong langa kimu thotho ding hin tin. Hia chu lungkham ngai lou, Be'ezrat Hashem lampi pi um ding hin tin. Thil chu ahinla, ilhe khen chet chet ngai thil chu phamtel khumra um in tin. Na le akalval um in tin. Bol ngai lou beh beh thil na. Nabol a kona ase cheh hung lhung thei ding thil um in tin. Chu, Be'ezrat Hashem nikho a phat le hun dungjuiyin sei hiti uvin na. Toh, aban chal ti ve. Ipi le, hia chu leng khat in jong aji ahou ding kiphal lou ahi chu. Leng khat in ji ahou ding kiphal lou hin tin. Ipi asei, ibola kiphal lou ham tia le, Hashem ginna a kona akikangse kha ding ti jat mai chu. Na le, numei hung tam teng le, sei bang uva chu. Jon thang hoina hung tam nom na. Hashem in ipi asei, slicha abana, angana chu, asur lamelech leharbot kesef vezahav, sum le pai jong aval behseh a gamsung le aleng in, hanhaga a dinga leng in vaipohna dinga sum anei kalval a, anei ding asur ahi e ti leng khat in. Isei ta sula, aleng sung, aleng in sung kati, ama a dinga kati. Leng vaipohna dinga chu ijat nei jong le thu chu um hita chu. Na, ama a ding ama personal a kimanchah ding chu, ama leng insung hoitah a, ahi ding dol a lhai thei ding chu, chikal lah chu anei lou ding ahi e. A fix um lou pi chu. A fix um thei lou pi chu. Ajeh chu khang khat a chu aleng, ama hin aleng in chu asuhlet be nom jong mai thei na le. Chu aleng in chu angaichat ta dungjuiya, asunga mi aum ta dungjuiya chu asum jong aum ngai tina ahi chu. Apoimo chu anei val behseh got lou ding na le. Over a ahol lou ding ti chu. Agupna ipi asei. Leng khat chun phat chang jousea Sefer Torah ni anei ding, khat chu a in a akoi ding, chule khat chu ipi ham tia le akoma akoi jing jing ding ahi e. Achena avana jousea. Khat chu gniza akoi ding. Ti chu, gniza kiti le, hepai dinga hilouvin na, khat chu lou, mun khat na kitup a um jing dinga akoi ding spare a na. Permanent a na. Ken, tua aban le anina pa chu, ache le avan le jousea um ding. Sirutim toh kisil pet na bou koma um lou ding ti chu. Chu ti le, ka het khel lou le, aban ti aling ko hoilai ma tim khat a tahsa hi toh, kivet ding tabang khat a um ding. Ipi asei ham tia le, hiche ibola hung poimo ham tia le, hiche lekhabu chu ahin jil a, phat chang jousea mitzvot ho hoitah a kijil, ajil jing jing a na le, ahinkho lhung keiya, ahinkho asaona thei ding ahi, Pathen lampi a hoitah a chen thei ding ahi. Hiding chu Am Yisrael te Bnei Melachim, lengchate tia kihet u hin tin na. Chule lefachot eiho jeng hin jong. Hithei chana i pocket na lekhabu khat na le. Kikoi jing jeng got ngai ahi chu. Iche le, vale na jouse a, i on pet teng le ga phoh sap ding. Na Ivrit na hi jongle, hana, na sana khat na Yalkut Yosef a neo ho, kho kijan a kijan ahi chu. Ivrit in sim til til thei ho ding di dia na. Chu khu, a thuchang jong ha behseh lou pi chu. Packet size ho khu. Na, thuchang jong khu ha be, Yalkut Yosef ha lou pi chu sim ahi le. Sim ten Be'ezrat Hashem sim hi tivin. Chu ama, a packet size ho, ipi pasuk hi jao ham ahilou le. I dei dei kimu dan ham. Shabbat toh Seder Hayom lhingsetna um chu. Chen jong khu sim chai na dingin phat sot tah lut te, tel kham hi te. Ahi a chu, kasei ding banga chu. Self defense a min pistol apoi, akoi jing, akipoh jing bang uva chu, ahi nang lekhabu kipoh jing jing ngai chu. Khai Ness Ziona a kom uva, a Ayanot na, kong lhun til lai uva. Zchut len tah khat a pa ni hung vil chu. Zchut let dan dan chu, kipa dan dan chu. Ahile, a gari sunga chu lekhabu khat eipe chu. A gari sung kavet le, chule Hoshana Rabbah teng le ka che ji, ka che chan jong le a gari sung chu, apang ho a lekhabu tah hi dimset teitei. Um chu lan na le, apang ho a khu lekha koi in tin, anung langa, a khat a back seat a khu lekhabu tah thu thon kisi in tin. Dim i a lekhabu, a insung jong a lekhabu jong, a gari sung jong lekhabu a dim i ngai se te ba. Phat jouse a jil jil jeng na le. Chu hin tin, ya chu, chana Torah ngailu mi hin tin. Sipa chu itup got diu pa chu. Hethem na. Phat jouse a Torah toh lekhabu ho a kona kasei got lou te. Ei pe chana na. Tov, ipi le ban, din Shevet Levi min halat la, min halat haaretz. Shevet Levi te hin, ipi ti uvem tia le. Levi phung mite ho hi, Kohen te ho te le, Levi te ho hin. Amaho hin Israel gam sunga, gam amu da lou piu chu. Gam amu lou jeh uva ipi asei em tia le. Chikeu se chu hilou va, laiya sei dan a hi. Tem gal satna chi ting jong le, gal chom ho sese jong hi Levi te ho chang ji lou dan, chai pi dan ahi. Ya chan Israel te hin, Israel chate, Levi te koma hi, chelek pi te te u ngai cha. Chanvo na. Hop soma khen doh diu, thil nei jouse uva kona, Parashat Re'eh, Aptomisha Parashat kimu banga, api diu hi e di chu khat Levi te hon. Parashat Re'eh a chu Maaser chungchang thu ana kisei tai ati chu, ana vet tau chu, na le Levi te ho api ding. La tua isei pau chi avel a hung kisei kit pa hi pu koi a dinga kisei em tia le, Kohanim te ho a dinga kisei ahi. Achaba na ipi asei em tia le, shochet, mi khat chun, השוחטים בקר או הצאן חייבים לתת לכהן את הרגל הקדמית הימנית, את הלחיים התחתונות עם הלשון ואת הקיבה. Ipi asei em tia le, mi khat, masanga chu, ipi ana ti em tia le, mi khat chun bong ham ahilou le kel ham atha ahile, Kohen te ho koma, amalang keng, ajet lang na, amalang keng teni le ajet lang pa toh, akha toh, alei toh goma na le, akha sese toh, chule, ipi asei em tia le, a-oi toh, a-oi ti le, a-oi mong mong sunga. A-oi. Iti hung sei diu a-oi kho. A-oi, a-oi kiti chu hiche pumpi a tahsa. Hilouvin. Asunga pa, agil hilou. Akeva, Ivrit na, keva kiti, keva ti ting le, iti hung sei stomach ti pa ho, na le. Oi, chi, oi chet pa hilou. Gilpi. Gilpi ti dima dan ta. Ai, gilpi na ti a le. Gilpi ti le large intestine ta chu na. Chu khu ipi kati uva Ivrit na. Ipi kati tang kata. Keva ti chu a an kikholna mong mong oi. A oi. Jing ai chu. Ha? Keva chu chang oi chu. Keva, ke poi ti se. Bu i neo chu na. An i neo chu, an i neo jou teng le, i lola chi, i lola kona hung suh a. Na le. Amasapen a, i oi a lhung ahi chu. I oi a kona chu i thin, na le, chule i gil. Abana kihom khen ahi chu. I oi chu. Oi pen chu. A gilpi na ti a le, a gilpi ta chu la. A noi lang kichai di kon ta chu a gilpi chu. Chu la, gilngat toh gilpi na ti a le, gilngat chu la. A noi lang ta kichai di kon ta chu. Ta chu lhun na masat pen pen ta, takhana rishona. Tap, ka he ta poi le. Ale, a noi langa na gil. Ale, a noi pen a i gil ti sei da ham, a nung langa kona hung potdoh masang chet na, a line pa hoi pi na ti diu ta le. A pi pa kho. Gilngat pa hilou a. Angoi kiti na chu kha. Ta, ale gilpi toh gilngat ti hi. Ti khom thei lou ti na ta. Jang ya, abana kha angoi kiti. A gilpi kiti ti la, belpi. Okay. To. Achang kiti lou ning e chu. Achang chu ma ta la. Emi ma chu chang oi ma chu. Chang oi chu, ma ta la. Na, apha e pao jong kihe be. Apha e, apha e, apha e. Agilpi, agilpi ti di jeng sila. Taf. La, agilngat um sila. Agilpi ti na chu, kha di, kha ro ko, ai barim agil jang ho ko. Huchi ya ko, agil jang kiti ya chu. Ya fe. Na le ban ve ti ve. Hichi toh chun na le agilpi toh chun Kohen te ho pi ji uva chu. Kohen te ho pi ji uva. Chu ma tabang chu. Gancha ko na kipe. אז דין זה נוהג גם היום, ולפחות ייתן את השבי והכספי שלהם, שוחט שלא נתן ביטל מצווה זו וגזל את הכהנים. Wai, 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 chuvang chu kei khat thei tapoi. Jalai sei dan a hi, hiche hi tunin Khugi in jong akichepi nalai, iti kichepi kei tapoi na ke. Besa te לפחות, cholhom pen a, ai ka, acho chu kakipe ta hih jongle, asum beh a kape got angai ati, ana lai sei hi. ספר החינוך הוא מנהל, akive hile. ספר החינוך הוא מנהל. Lai, ka ve ka phone a. ספר החינוך, פרשת שופטים. Hiche hi, ijat ni, na pang dem. Shor aki matseva, hiche sei tauva. Aliyah shlishi lang tan tin. Lo, lo, sa, ta, ta. Sei um ta. Che ka ve te. Sheikh Tov Hamelech che sei tauva, dengpa. יפה. להפריש תרומה גדולה לכהן. Lam ta. Jole, khasot. Nei na gin mo lo, smartphone lo pi cha. Ko se to, Google ma cha, YouTube ma cha um lo. Ai, ai, ai. Ama boi le kha poimo ho na. Kikoi thei cha, kijen ta khat cha. Kei ki download thei lo, pi ken khana kona kikoi ken. Te, שנצטוו לתת ראשית הגיס הצאן לכהנים, ועל זה נאמר ראשית הגז. Lo, chiang nai lo ding. Tav kuf yud shelo liksom. Kosem ta che jat chom be ta. Ta, pasal da, chuti phot sa hi ti ve a. Ni hol le, shiur jok chai, shiur phat jok chai man di he chi hol ka va. Ai, pi le sei no, la ya sei pa tu be hap tial tu ni kho jeng in jong ke jung la ya ti na, la fa. Tov aban ve leu hen. Ani chu, a strict na khat chu bem te a ko jong a pi lo chu. Kohen te ho a kona guchat a bol hi ati chu. Chu iti kibol ham, iti ham ti pa chu all in Be'ezrat Hashem. Phat ahun ta dungjuiyin isa ta ti ven. Aban, Truma Gedola. Truma Gedola mitzvah, Truma Gedola pe ding mitzvah, kalai a vela hung kisei kit, vela hung kisei kit, hung kisei in tin. Achu ya in a kon hihen lang, shemen a kon hijongle. Na le, lengpi ju a kon hihen lang, thao tui a kon hijongle. Torah a kon a mitzvah a um e ti, chu Kohen te ho Truma Gedolah pe ding na. Ipi ham ti pa chu Yossi nang vel vel a sei ta lai, na le a vel vel a sei ngai lou te a. Truma hop 100 la a khat ti tau te. Hop khat, 100 la hop khat. Abana ipi asei ham tia le. Alhangpi a chu ipi ham tia le. Het ding chu hijat ti um thei lou pi chu. Truma Gedolah kiti hi, ahinla, ipi ham tia le. Deisah chu Chachamim hon kovea an bol chu, kei le kei kong kita ta. Ain, alhom pen a chu 100 la khat hi, alhom pen a, na le, ain, va ho deisah ta lou pi chu. Ain beinonit a kila in tin, ain efa chu hile, hung tama, na le, ain beinonit a kila chu, hop 100 la, hop ni. Na le, chu khu Truma Gedolah a kichi sa hi chu. Tun, achaina a, ipi ham tia le. Kum seh le, shana shegozezim et hatzemer mehatzon mitzvah, להפריש ממנה תרומה לכהן. Achu kel ho jong, amul na vo teng leu, hop som a khen doh ngai ati chu. Maaser Rishon ti dan ati chu. Truma. Truma. Levi te a, Maaser Rishon chu Levi te a chu. Hapta masa sei pau chu. Maaser Sheni chu Jerusalem a kine. Tua sei pa le Truma ta chu, chom be la. Kohen te ho a ta. כן, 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 כן. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נכון. נכון. Chungchang thu kya? נכון, נכון. Kisu siri chu, hi te khet sit de. Kum 3 le kum 6 ting le na. Atu chunga jil kita in jil uva ahile, tuma ma sen ne va bona ka, ai va ta ka bosi la ba ya he ta. Ei, jong kichu ti chu la. Okay. Tua vai pe la ban chal ti, ראשית הגז. בכל שנה כשגוז, achu sei bang uva chu. Ikhat na kona samul pu jong, samul jong na vo teng leu, amul a kona hop ikhat na khen doh diu ahi Truma. Temple ikhat na dinga, na Kohen te ho a dinga. Ha? Ipi um ham nati ham? Nga veu te, Sefer HaChinuch a ivet na le kicheh ahi chu. Be'ezrat Hashem, bana kon Sefer HaChinuch lekhabu hung kichoi jing kate. Di nei da. Pesach lai a hi, משורשי המצווה. בסתר ויקח קורח והכהנים כמו שהם משרתים פני השם ואין להם נחלה בקרקעות ולא בגזעה לחם להם לשם. Lo, lai a sei chu ipi ham tia le. שהם זרועה לחיים וחלקם בכל שיש להם בצד ועדיין חסר להם ללבוש. Veleu chun, veleu neh le chah lampang ahi teng le, Sefer HaChinuch in ti sei chu. Neh le chah lampang ahi teng le, sa a kona ipi diu sei tau chu, na le. Ale, adang dang a chu lhingset nai tau chu, avon diu la. Ne thim ko, Kohen te ho a dinga. Chu avon dinga chu, khat, samul jong na vo teng le, chu a kona Truma na koi doh ding ahi. Avon uva lut kit nai chu. Ne thim. Lhingset ta chu, ken. Na, ken, ken, ken. Avon a jao ta chu. Chu hi a na, ta sei chu Sefer HaChinuch in. Kicheh chu na. Lhingset nai chu. Ha? Sai khat lai, kel ngoi la. Sefer HaChinuch chi dan hi. Parashat a mitzvot kimu jouse hi. Amasapen tah a mitzvah chu ipi ham ti asut lha intin. Anina a, hiche mitzvah hi ibola Pathen in eipeh u ham ti sun lhan tin, ajih pan na le. Ajih pan in sun lhan tin. Ajih umlou chu ajih umlou ta na. Ahivang ajih umlou ho jeng jong chu iti ham. Lahna thei khat na la a, ahi khat jin tin na le. Chu toh ta chun an gol lha ji chu le achaina a, hiche toh kisai dan le mol ho an gol lha ji chu. Oi, a hoi chu Sefer HaChinuch. Lekhabu hoi ta chu. Ken, ken, ken. Ahoina cheh chu ipi ham tia le parasha dungjuia kigol lha na vet nom ahi chu. Rambam ho kha le parasha dungjuia gol lha lou chu. Ken, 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 ken. Asei tau chu la, gan, kel ngoi. Aban chal ti ve. Aban ve te. Sefer Divrei Hayamim a ipi hung kimu ham ti a le, David le Shmuel in, slikha. Nakhon, David lengpa toh Shmuel in, Kohen te ho a dinga, Kohen te ho le Levi te ho a dinga, Am Yisrael sunga amaho a dinga hi, ijat ham khat ahin lhekhen piu vai chu, mishmarot ahin lhekhen piu vai chu. Kohen te ho jouse chu boncha polam a mun khat a na gatoh khom thei lou vai chu. Na, hia chu, mishmarot alhekhen piu vai chu, routine asem piu chu. Ama insung mi toh dungjuiya, routine ahin sem piu vai chu. Ijat na ahin khen lha am ti a le 24 a lhekhen ahi e ti chu. Ti chu ipi sei nam ti le kum khat sunga, hapta ni sung beh na atoh diu Kohen jouse. Kum khat sunga. Ken. Hapta ni cheh, na. Acha, tu chunga tu aliyah hi, ipi asei pi diu ham ti le aliyah revi'i a hi. Moshe Rabbeinu in, Kohen te ho koma. Ama le ama, aman, ti sei dam ngai, ti sei dam ato nom thil to ho chu, ahin to thei ahi e ti chu. Ahinla, iti teng le ato ding ham ti a le, ama turn, ama routine ahilou pet na bou to ding ahi e ti. Ama routine hi pet na kito lou ding na. Chung vuma ipi asei ham ti a le, kut nikho ho teng jong le, Am Yisrael te hon, kutpi, ti sei dam Pathen masanga kilula dinga hung kon teng leu. Kohen te ho in, amaho a jeng, amaho le amaho a jong kito thei u ahi ti chu ho phat ho toh. Na. Ama nikho ni a na. Ha? Ama nikho chu jong le, na. Akut ho toh kito a le bou. Kut ahilou a le amaho turn ahi chunga khat thei lou chu. Ahivanga, mi turn ahi pet teng le kato thei u ti nai chu. Ne thim chu na tua chu. לאכול מהם יחד עם אנשי המשמר. Hiti chu ato doh ho a kona, atisa Kohen te ho neh le chah dinga hung potdoh ho chu, na le, chu amani hung kineh kit thei chu. Ana tong ho khel khel ngai lou. Na le, amani hung kineh kit thei chu. Ana tong ho toh. Ama Kohen hina jal a chu na. Heading chu lai ipi asei ham ti a le. Lai muna Torah in, tu aliyah revi'i a hi, Levi thuchang joh aman ahi chu. Ahivanga ipi ham ti a le, Kohen jong hi Levi phunga kon thotho ahi chu. Hiche melchih ngai ahi chu. Atu chung aliyah a hi ve leu hen. וכי יבוא, ngai te ngai leu hen o. וכי יבוא הלוי, Levi khat chu hung hen lang, מאחד משעריך מכל ישראל, Israel kelkot phung ho jouse a konin Levi khat toh hung hen lang. Ati chu, Levi kiti chu la le, ti dan a Kohen a isei u. Na. Chu Kohen jong chu Levi a kon thotho ahi chu. Lai a kisei pa ko Levi chungchang thu hilou chu. Kohen chungchang thu ahi chu. Phung min ahi bou chu. Tov, tun, halakha poimo tah lut ta ti ve. Israel gam nung lhun teng le, Gentile ho umchan i jil diu asur ahin, ahi toh dungjuiya, eihon jong, May ni kah a, chate tah i pelsah lou diu ahi, Molech maiya. Na le. Chua kona chu halakha hung kisil doh a ipi ham ti a le, het ding chu mihem khat in, chula kia kon jouse chu hilou, abana jong Torah jong mefurash tah a asei chu ipi ham ti a le, ipi ham ti a le asei chu, kosem kiti pa, isur pa jong hung chom doh ahi chu. Ipi ham kosem kiti chu. Samim ti chu, makho chungchang thu kakidong. Lhagao langa thanei ho koma na le, sa na khat a, chom ma sei dinga, i khut phang a kivetsah ho. Na le, ahilou le, khat koma na gache a, ipi asei e, tulai a ka thilmu dungjuiya hi nang hi na makho le hiti khuti ding ahi ti ho sei. Chu koma che ding asur ahi. Maiba maibi ho da. Asur chu. Ahin, het ding chu, pikuach nefesh dinmun a mutar ahi chu. Avodah zarah a pan lou le, chu het ngai chu. Chana khat a, ni khat hi, thil hin dammo ahi chu, adammo na nasa ta chu. Asei dingin thenglou hon abol taute. Na le thil hin ka um ta chu. Ama hi, upai umlou na hi khat na dinga. Christian ho koma che ding asur chu. Bola avodah zarah dinga chu, lhagin in kho todoh dinga todoh ngai chu. Tua chu hile, na gache na ding mun chu avodah zarah lut lou pi chu. Na le, Yimach Shemo chu mi chavai pa taute mina, koima taona man lou piu chu. Na. Ken, ahivanga, doi le kau jat khat aman uva abol taute. Na le, doi aman uva anodoh jiu chu taute. Ama koma na gasol di phalai. Ahilou le mi khat natna gimnei tah khat nei chu. Chu natna pa hi, ajen damna dinga chu, ama, hitabang ho bou na bol thei u chu. Ahivanga, avodah zarah toh kisai lou. Na le, hitabang dinmun a chu, na gache ding mutar ahi chu. Pikuach nefesh ahi a le. Ama ma hitabang thu hi, avodah zarah i ti panda ram. I thei chu panda thei chu. Panda um thei na. Maximo ti pau sanga che bol ho ha ba bu je lo di. Lo. Avodah Zarah toh itin te di. Avodah Zarah pe ai ti bol lo. Hiche, pui pa ten hiche, kum chang wa lo wa le. So, Avodah Zarah lo pi a. Phun a san ho, Wangchuchang khu i pham ti le. Tahsan hi na dun, Sam lekhabu i sim ta bou hu. Amo a het dan hun a. Na fe. In i lungthim a mang mo kum ki hen la, ki ne, ki hen la, ma ho. Phun san ding da dong the. Pikuach nefesh dinmun a phal. Pikuach nefesh dinmun hi lo le kosem a lut kit ahi chu. A chu boi ahi chu. Ken. Chu hin tuni a chu, ahi tai jana ve, sana khana. Abu, David lo, Jonathan toh, Saul chapa Jonathan toh, bita Samuel lekhabu na, masa pa ina kho kimu ahi chu. Saul chapa Jonathan toh, anaopa hilou, ahi khat, agolhangpa toh, ta loi khat toh na. Gache hon a Philistine te agasat hon chu, agasat hon chu. Ipi asei hon am tia le, mol a kona che diu, eihin mu mu leu, eihin del pai uva ahi a le, eihin del pai uva ahi a le, amahon ajo diu tina hin tin, ahivanga, aum den uva, eimo vet tho jeng uva ahi a le, eini jo ding tina ahi e ti chu. Na, hiti chu asei chu. Ahi muna chu Or HaChaim HaKadosh in sao tah mi palpel abol ahi chu. Mefarshim ho vu ti jeng ahi chu ti chu. Kosem a lut kha dem ti chu question chu. Tua isei pau ta, na le. Chu makho ding avet chu, na le. Hiti kabol a le, hiti ding, hiti kabol a le, hiti ding. Na thei ma. A chu kei jong ka lhoh ngol ahi chu, chipet ta, ka question ta phu li ngai chipet ta, kei jong question. A chu, achom lam pen a sei ding a, adinmun chu hilou pi chu. Vetsahna khat na, Gedolei Israel ho, pita vetsahna khat na, Tanaim ho khang a jong na le. Chapang ho, vetsahna khat na, chapang ho question adoh jiu chu. Tuni ipi pasuk nan jil am tia, pasuk asei dan dungjuia chu, ache lou ding na le, thilbol ding ho decide abol kit uve chu. A chu kosem a lut ding na. Achu va chu ipi ham tia le, akimu chu. Het ding chu mi khat nin, chu dinmun a ho a kona vetsahna khat na, chapang khat na doh a pasuk nan seipeh a kona chu, kavang phat dem, kavang set dem ti na het ta chu. Alou le, na mang a na vet, na mu a na mang a set na chu, kibol dan phan te na le. Ti chu halakha dungjuia, ipi ham tia le. Pathen chunga bou tahsan na kinei a, chu chunga tahsan na kinei lou pi chu. Ahinla, hiche ho jal a chu, na che da, na che da lou, na kilhen thei chu. Ahinla na tahsan na pa chu amaho chunga na tahsan hilouvin. Na le, hakhata pa chu Hashem chunga bou na koi chu ahivanga, hiche jeh a bou chu, iti sei them, nangma in deisah, ka che da in apha joi tia na kigel lha chu aboi poi ati chu. He thei ngam. Cha jong dia jat chom chom. Khat nin, je so Ramban, ke so Ramban, ti asem tia le cha na sa ta. Harif. Ken, ke kilo. Ken, ke kilo le cha Harif ta a Ramban thu atan lha chu ipi ham tia lo. Elokim Pathen chunga bou tahsan nei uvin thil dang mong mong a kisa boi lou ding ahi ati jeng kit ahi chu. Ahi ta dia um kit. Khat nin pi jat chom pi asei kit chu. Ahi pi le chi, Noseh Bifnei Atzmo hin tin na le. Ahi ta shiur nei na thei khop set ahi chu. Yuna na le, mutar, asur. Kha be jat ta sim chu jong hi interesting tah tah thil hin tin na. Nakhon. Ve jat sim ve leu hen. Kei jong kana kalung na boi chang ahi chu. Chu chu ka jil doh chang ahi chu. Tua ban chal ti ve. Minute 7 ham bou nei tauve. Aban le doi le kau bol ding asur na. Doi le kau bol ding sei lou a asur hi hetsa tan tin. Aban le asur לחבור חבר. Ti chu, לקבץ נכסים למקום אחד ולרכוש להם כיסופים. Iti sei dam gul ho tamtah mat khom ding, mun khat a um khom sah ding, hiche a kona doi bol ding. Na. Alou a le, asu hin tin aban le, אסור לעלות בעוף ידעוני, עוף toh ידעוני ho, question doh lou ding ti chu ipi sei nam tia le, lhagao ho, thisa ho, kaisuh a question doh ti hung bol lou ding ahi ati. Science tia ahi, asei ho na le. Tu khang a bol. IDF sunga ha bol. Okay. Sepai sunga ha bol. Lhagao. Ha? Mi cho jeh a thi jong um so so ta chu. Cho jeh a ngol jong um so so ta chu. Lhagao ho hung suh in tin. Nasan khat na Ben Gurion, Rav Nissim Yagen, na sim sai chu la. Prime Minister masa pe pa Ben Gurion, ama lhagao kou suh uva. Question adoh uva hi, ale pia sa jong, lai kikou e, tu pe lai ta. Akihou thei ti dan chu, apenpi jeng na. Ti dan chu, iti kihou ham chu, sheila chu, akou suh a, akihoupi hi la boi a boi chu. Ama chu na, mi khat chu athi a, athi ta ahile, kivui ta chu na, akivui ni, alhana kum bul u na, tha ahi ahile, chia bu sunga chu, aga sil kihoupi thei ni. Ahivang a chu, akum asot phat le, kum ni akum agal kai sing chu, jan khat pi a ki ding ma chu. Ka tahsan lou phal hi ti ma. Chu abana sei ta hi, abana sei ta hi. Ngai le han. Kan sei di chu abana sei hi. Abana mitzvah hung kipe phem te כלומר לישון, אסור לדרוש אל המתים. לישון בבית קברות, che a milim, iti sei da ha, cemetery a gache ding, ama hi na. Gache ding, amuna ga imu ding. Chule, amanga hung kilah hen ti athumna ganei ding. Na, aba, chuting le chun khat teo thilha ho, athisa ho, alhagao ho, amanga hung kilah a, ti chu question adoh ji chu. So, asur hi ahi chu. כל המעשים הללו גורמים על האדם להאמין בכוחות אחרים. Ibola ham cho jouse kisei pa. Ipi ham, ama kor pa tau te. Ibola Pathen a, akha ham cho ahi. Ahi chu adang hilou, cho ahin bol bol teng le, mihem in, bidiu, chu sei chu. Achu Pathen chunga emuna pa kilhasam thei ahi chu. Kilhasam a, ichu ho chunga joh tha kipedoh kha ji ahi chu. Na le, achu sei pa chu, online a kau a bol bol na pa video ve ve hi ve na ti chu chu. Tulai khanga, tua na sei chu, alhana kona, ti sei le, ngai mo kitu ma lo le, ipi kha be, min he se, min se pi pi, mi. Oi, chu sei chu la, asur hi ati chu. Ken, mitzvah Torah kun deu rai tan lai chu. Achu ipi ham tia le mihem in ichunga hung lhung chu, emuna toh Pathen lungsetna, Pathen koma emuna lhingsetna, kisan angai ati chu. Aval a gakhol pi chu, ti diam ti gakhol le lou ding hi. La. La, sama. Ta chu, mi chu, ai, kithat ta. Athat lam kihelou na. Athat lam kihelou chu, gache ai lama chu kihou pa amani thai ti chu. Koi tha ni ama chu thai ta. La, chu adinmun jat chom ta chu la. Chujongle se chungchang thu a choi ta, mas ta yuna bet ngai di ana. Ana chu chung vuma tirus khat pe thei kit chu. Tirus khat pe be kit thei chu ipi ham tia lai dinmun a chu, het ding chu. Rav te ho hin, vetsahna khat a Eliyahu themgao tau te. Eliyahu themgao in ipi ana bol ham tia le. Mi, agal mite ho masanga maicham aphu a, thilto to chu. Alakha dungjuia asur chu, thilto chu, maicham thilto chu, hia to di hai, temple a to di chu, jana nangin Carmel mol a natoh thei jeng na. Hethem vang. Akhang le phat hun toh dungjuia, aphal kom hung um thei chu. Chu Rav te ho in, na le phalna an kisem a bol thei um thei chu. Torah ding jal a, na le Torah din det le, Am Israel din det di jal a. Yakhol le cho dinmun jong chu um khai hom mai thei na. Ta aban ve leu hen. Angana, aban, minute 3 bou nei ta. Ha, aliyah חמישית toh, שישית toh, שביעית, aliyah thum a kivat nalai. Be'ezrat Hashem, jing le jom ta ti ve a. Ta. Aha. Kana het khel ding kan het kha ding het poi. Kana ja kha na che. Menashe te chunga hin ayin hara alut thei poi, le kau doi le kau lut thei poi ti nei chu. Lo, kikhe chu. Ayin hara toh doi le kau ti na kai khom de. Kikhe na. Kikhe de. Doi le kau alut thei poi ti jong. Ani kisei kana ja kha. Ayin hara lut thei poi, Rabbi Yochanan toh hi ba le lut poi ti. Suma to. Wa te ba lo le chu alut di het sai. Kala de. Tap. Hethem ta. Na, chon tu chom e. Mazal ya na sei banga chu na. Doi le kau toh ayin hara chu jat chom chom. Ayin hara ti a le min na chunga thangthip jeh a vangsetna natoh ho ayin hara kiti chu. Doi le kau ti na doi le kau chom be ta chu. Thilha. Saja chom beh tabang chu. Kho le mi khat chu na chunga thangthipna nei, na amaho in chunga tha nei hin lampi um a chu. Ne thei ma. Ahivang a. Kan do na point pa, kan do gu na point pa chun tile. Tua, giu nai lo, ti lo, ti India lang nim lai vang na. Ni le se ti chunga jong, tua la kau ti hong. An um um hi de, um hi de, um hi de. Hi cho, kan do bo cho. Cho, iti ti dan ti cho na. Sei ta sa. Bezrat Hashem, Rav Yaakov Yitzchak kom lut thei phat dinmun chance ka hol e.